Penyebab turun mesin motor dikarenakan telat ganti oli, terus ciri-cirinya di knalpot ngebul putih sama pembakaran. Kalau ditarik kalau jalan motor berbet, udah kurang enak. Yang paling bisa dilihat itu dari busi aja dibuka dicek, kalau ada hitam terus ada bercampur oli, itu udah pasti ada kendala di mesin. Terima kasih.